Паян пӗтӗм ҫӗршыври медицина сестрин кунӗ. Кӑҫалтан вӗсем те, фельдшерпа акушер пунктӗнче ӗҫлекенсем те Ял фельдшерӗ программӑпа ӗҫе вырнаҫма пултараҫҫӗ. Тӗрев укҫиллӗ пулас текенсен йышӗнче ҫывӑх вӑхӑтра алла диплом илекенсем те пур. Шурӑ халат тӑхӑннӑ ҫамрӑксем фонендоскоппа чӗре таппине, ӳпкере хӑйӑлтату пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Лабораторире тӗпчекен, акушер, медицина сестри тата ытти те. Шупашкарти медицина колледжӗнче тӗрлӗ енпе ҫулсерен 500 студент вӗренсе тухать. Халӗ вӗсен шӑпах малашлӑхри ҫула суйламалли вӑхӑт. Хӑш енпе тата ӑҫта ӗҫлеме каймалла? Диана Иванова хӑйӗн ӗҫ вырӑнне ялта ҫеҫ курать. Эпӗ кӗҫех Шупашкарти медицина колледжӗнчен вӗренсе тухатӑп. Алла диплом илнӗ хыҫҫӑн тӑван Муркаш районӗнче фельдшерпа акушер пунктӗнче ӗҫлеме шухӑшлатӑп. Земский фельдшер программӑпа усӑ курасшӑн. Унпа килӗшӳллӗн ялсенчи ФАПа ӗҫлеме каякан фельдшерсене 500 пин тенкӗ уйӑрса парӗҫ. Ҫамрӑк специалистсемшӗн ку питӗ вырӑнлӑ пулӑшу тесе шутлатӑп. Республикӑра ку хутӗнче тӗллевлӗ вӗренсе яла ӗҫлеме каяс текен ҫӗре яхӑн студент килӗшӳ тунӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ сестра ӗҫне алла илет. Професси илекенсен халӗ хӗрӳ тапхӑр. Вӗсемшӗн ку уйӑхра юлашки лекцисем пыраҫҫӗ. Студентсем хӑйсем тӗллӗн ӗҫлеме пуҫличчен опыт пухаҫҫӗ. Хальлӗхе эпӗ диплом умӗнхи практикӑна Ҫӗнӗ Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу медицина подстанцине ҫӳретӗп. Аслӑ ӗҫтешсем мӗнле ӗҫленине кура вӗсенчен вӗренсе пыратӑп. Паянхи куна тӗрлӗ медицина пулӑшӑвӗ пама вӗрентӗм. Укол тунипе давлени виҫнисӗр пуҫне ҫыннӑн тӗрлӗ чирӗсене, вӗсен паллисене уйӑрса уйӑрма хӑнӑхса пыратӑп. Ял фельдшерӗ программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа Чӑваш Енре 81 ҫын ялсене ӗҫлеме кайнӑ. Вӗсенчен вуннӑшӗ вара аякри вырӑнта вӑй хурать. Пилӗк ҫултан кая мар ӗҫлемелле. Ҫакӑншӑн 500 пин тенкӗ параҫҫӗ. Аякри ял пулсан вара 750 пин тенкӗ илееҫҫӗ. Килӗшӳре ҫапла палӑртаҫҫӗ. Кун пек хут ҫыракансен йышӗ кӑҫалтан тата та ӳсет. Ял фельдшерӗ программӑпа тӗрев илме май пултаракансен йышне малашне фельдшерпа акушер пунктне ӗҫлеме пыракан акушерсемпе медицина сестрисене те кӗртнӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Инесса Потапова, Игорь Зверев.